Hai teman-teman, kembali lagi di The Zap Channel. Hari ini saya akan mengunboxing konektor audio splitter U-shape male to dual female jack. Ditonton videonya minimal 3 menit ya teman-teman. Terima kasih atas kerjasamanya. Yuk kita buka. Bentar ya teman-teman. Kita buka ya teman-teman dari bungkusnya. Ini dia teman-teman. Di subscribe ya teman-teman, jangan hanya ditonton videonya. Terima kasih atas kerjasamanya. Oh iya teman-teman, kegunaan alat ini untuk menyatukan soket 3,5 mm mikrofon dan headphone yang terpisah. Untuk mikrofon, ini untuk headphone. Ini sama teman-teman kegunaannya. Sampai di situ dulu unboxingnya. Jangan lupa di like, subscribe, share ke teman-teman kalian ya. Dah.